Raif, para asatiz wal asatidah, guru-guru agama, wabil khusus berhadir Ayahanda Kiai Haji Fahrudin. Kita doakan beliau dan kita semua dipanjangkan umur oleh Allah, disehatkan badan, dikabulkan segala hajat. Terkumpul kita di sini, gambaran terkumpul kita dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian Ayahanda Kiai Haji Syarifuddin. Kemudian guru kita bersama Al-Ustaz Al-Mukarram, Guru Haji Saiful Rahman, grup Maulid Nabi, panitia takmir, pengurus masjid, panitia pelaksana, pembakal barangkali berhadir dan para ketua RT hadirin wal hadirat, jamaah sekalian, calon-calon penduduk surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mulia ini kita dikumpulkan bersama-sama dalam rangka kita mentakzimkan Rasul, mengagungkan Nabi. Kita bersilaturahmi, dibacakan tadi Al-Qur'an, dibacakan maddah puji-pujian kepada Nabi, kita isi dengan tazkirah atau mau'izatil hasanah, yaitu di Masjid An-Nur. Apa kampungnya Pak? Simpang 4 Sungai Baru. Pun pernah acara di Kalimantan Tengah, itu mohon maaf ngaran kampungnya Turungkang. Jadi jadi MC selamat datang pembakal Rungkang. Selamat datang ke Polsek Rungkang. Untung ulun lain orang situ, cakanya orang situ. Selamat datang Guru Rungkang. Di sini bagus Simpang 4. Nah, alhamdulillah. Selawat dan salam talpa kita hibahkan kepada Nabi dengan berkah Sayyidul Imam Rasul, membawa kita minaz zulumati ilan nur. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Sebelum ulun lanjutkan, nah hendak masuk surga angkat tangan, man. Ulun hendak masuk surga jangan angkat tangan juga. Ulun pernah bertakun dan kakan-kakan SD, julun nah hendak masuk surga angkat tangan, mangkat seberataan. Saya kung kada mangkat, julun kenapa pian kada mangkat? Jar abah masuk tantara aja. Kalau kita berbicara tentang surganya Allah, itu tidak terlepas dengan diantaranya perbanyak berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Orang-orang mentakzimkan Nabi. Kullu maddahin li Taha abadan la yusaydan. Kullu maddah. Orang-orang mentakzimkan li Taha Rasul. Taha itu kan gelar Nabi. Gelar Nabi ini banyak nih. Ada Taha, Yasin gelar Nabi. Sallallahu ala Yasin Ahmad al-Hadil Amin wa anihil muqarrabin wa sahbihi wa tabi'in. Yasin gelar Nabi. Mustafa gelar Nabi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Mustafa gelar Nabi. Orang-orang mentakzimkan li Taha Rasul abadan laisa yudham, selama-lamanya ya Allah. Walaupun banyak problematika kehidupan, banyak masalah kehidupan, senang berselawat kepada Nabi, senang memuji Nabi, diterapkan hatinya, ditenangkan jiwanya, jauh daripada penyakit-penyakit batin bagi orang-orang yang senang berselawat kepada Nabi. Dan orang-orang yang penyakit batinnya itu bersih, ini bagian daripada indikasi atau ciri-ciri rahmat itu diturunkan oleh Allah. Karena rahmat Allah itu akan turun kepada orang 4 ciri. Di antaranya 4 buting ciri. Nah, bilanya ada nang 4 buting ini dalam diri pian, berarti rahmat Allah itu turun lon pian. Bilanya kada nang 4 ini, berarti rahmat Allah itu jauh daripada pian. Yang pertama, rahmat Allah itu akan turun kepada orang yang bastatul wajhi, selalu dihiasi penampilan itu dengan senyum. Nah, orangnya pengorihingan, panaguran, parawaan, bilanya parangutan, managur orang kada mau. Ini jauh dari rahmatnya Allah. Tapi jangan sembarang korehing juga. Tiang listrik tak korehing, pohon nangka tak korehing, ini stres tingkatan 30 warnanya ini. Nabi kan mengajarkan absus salam, tebarkan salam. Tapi salam ini ada 3. 1 salam nang wajib disahut, 2 salam nang kada usah disahut, 3 salam nang kada hendak mendengar sahutannya kita nih. Kalau salam ulun tu tadi itu wajib disahut. Itu fardu kifayah menyahut, minimal saikung menyahut.
Kalau salam nang kudu sah disahut itu salam imam sholat. Pamanya imam nih, assalamualaikum warahmatullah. Nah ini kudu sah disahut. Kalau bang, waalaikumsalam mam. Salam nang ketiga nang kada hendak mendengar sahutannya bilanya kita masuk di padang pekuburan. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Kada hendak mendengar kita sahutannya. Cuma pian mun dalam keadaan darurat jangan sembarang salam aja kayak guru ulun di Sungai Tabuk tuh. Guru ulun ini bulik tausiah di Sungai Tabuk, rupanya bulik ini bersepeda sih Den, sepeda tinjak. Di tangan kiri ini disangui orang nasi sop. Jadi sidin mengikuti nasi sop. Sebelah kanan ini menyatang sepeda nih. Di tengah perjalanan nih murid sidin bakal kajutan memberi salam nih. Assalamualaikum guru. Mangkat nang ini nasi sop terbalik di sidin. Paksa sebelah kanan, waalaikumsalam, bala pas. Rupanya tangan baju ini tak kait satang lo liar tabilok barang ilok macabau akhirnya. Muridnya menyasah, kenapa pian guru? Jisidin sebuting je pesanku nih ingatakan bujur-bujur. Nah, sabuting pesanku ingatakan bujur-bujur. Kenapa guru? Mun kada tapi penting tuh sin paraya memberi salam di sini. Aku kebanyakan rugi, nasi sop terbalik, baju basah, sampai dapat aku larut cara ini kamsit. Jadi cukup bastatul wajhi, dihiasi penampilan nih dengan senyum. Kayak kita akhlak bertetangga itu kan ada beberapa akhlak. Di antaranya akhlak hasanat. Akhlak hasanat tuh umpamanya orang memberi langsat 1 kilo, nah tetangga memberi langsat 1 kilo. Ini tingkatan akhlak yang pertama. Lalu kita memberi jual langsat 1 kilo juga, timbangannya nih sama akhlaknya. Sama akhlaknya. Ada lagi tingkatan akhlak lebih tinggi. Akhlak khairiyah. Akhlak khairiyah ini bilanya orang memberi langsat 1 kilo, kita beri ijo langsat 1 kilo, tapi bertambah durian sebiji memberi pada orang. Nah, tingkatan akhlak lebih tinggi. Ada lagi akhlakul karimah, orang menimbai kulit pisang kepada kita tetap pisangnya kepada orang. Orang menimbai kulit durian kepada kita tetap durian kepada orang. Orang sarik lawan kita tetap baik lawan orang. Ada ini orang menimbai marcon, seorang bom halaman orang karena kada baiknya. Orang yang menyakiti tetangga itu yauma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja. Muaz bin Jabal datang kepada Nabi bertanya tentang surah An-Naban. Lalu Nabi itu menangis. Jadi Muaz bin Jabal, ya Rasulullah, kenapa engkau menangis ya Rasul? Ini pertanyaan paling sulit aku jawab, kata Nabi. Kelak umatku dibangkit dari kubur, dikhalau di padang mahsyar. Kelompok-kelompok manusia. Kelompok yang pertama Nabi Muhammad ialah kelompok orang-orang yang tidak ada tangannya, tidak ada kakinya. Jadi kada ada batisnya, kada ada tangannya. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka jar Nabi, ini adalah kelompok orang-orang yang senang menyakiti hati tetangganya, jar Nabi. Nah, jadi pertama kada dibangkit dari kubur dia kalau di padang mahsyar. Ada lagi kelompok orang-orang yang wajahnya kayak babi, awaknya ini manusia. Amuhannya kayak babi, awaknya manusia. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka jar Nabi, kelompok orang-orang yang fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Orang yang melalaikan apalagi tidak mengerjakan salat tanpa uzurnya. Maka kan pernah ditanding antara babi lawan manusia, ini pernah ditanding. Ini ketuamu bagi salan dulu nih. Jersidin pernah ditanding antara babi dengan manusia. Tulang gigi manusia ditanding Jersidin dan tulang gigi babi pas. Sama. Seandainya rusak tulang gigi manusia diganti tulang gigi babi pas, tapi dihukumkan haram. Katup jantung manusia ditanding dengan katup jantung babi sama. Seandainya rusak katup jantung manusia diganti katup jantung babi pas, tapi dihukumkan haram. Sel darah manusia ditanding dengan sel darah babi, bedanya hanya 0,0,0,01%. Sedikit sekali bedanya antara sel darah manusia dengan sel darah babi. Makanya Sumanto, nah tahu lepian Sumanto di Jawa tuh, kan ketujuh makan daging manusia. Ditangkap polisi, jar polisi Sumanto kenapa ikan makan daging manusia? Jar Sumanto makannya sembarang aja di Sumanto, yang penting minumnya teh botol sosro. Ini kada ini bang jawabannya. Ada jawaban inian bulan Ramadan, bulan puasa, kesakitan kepala minum bodrek. Jar cucunya nih, kenapa pian minum bodrek nih? Maka pian puasa. Jar ininya inilah oke-nya bodrek. Jar ini dapat diminum kapan saja, jadi sebelum puasa. Ini juga daripada kepada kisah aja juga ini. Jawaban Sumanto apa? Jadi Sumanto karena rasanya sama dengan daging babi. Jadi Sumanto. Springer di Jerman makan daging manusia juga. Ditangkap polisi, ditakuni juga, diinterogasi Springer kenapa makan daging manusia?
Jawabannya sama karena rasanya seperti daging babi jadinya. Padahal beteleponan semantok ada, maka jawabannya sama. Jadi dapat disimpulkan antara manusia dengan babi hampir sama. Apa yang jauh membedakan? Kalau sholat manusia, kalau tidak sholat bisa seumpama dengan babi. Maka Nabi dibangkit dari kubur di khalal di padang mahsyar. Wajahnya kayak babi, awaknya manusia. Ini kelompok yang kedua. Kembali kita tidak membicarakan kelompok ini. Jadi orang yang bastatul wajhi, bagian daripada rahmat Allah itu turun kepada dia. Yang kedua, rahmat Allah akan turun kepada orang yang qalbun yatalaqi, bersih hatinya daripada penyakit-penyakit batin, bersih hatinya daripada penyakit-penyakit hati. Penyakit batin itu bukan sakit mah, bukan sakit liver, bukan sakit parut. Penyakit batin itu bila melihat orang senang, kada nyaman hati sidin. Bila melihat orang sugih, kada nyaman hati sidin. Orang nukar kendaraan, mariap dingin awam. Orang nukar mobil, siup. Nah berarti ini penyakit batin. Tapi bila orang hancur, himong. Bila orang bangkrut, himong. Ini penyakit batin namanya. Dan penyakit batin itu sampai meninggal dunia tetap menempel di perasaan. Sakit gigi meninggal, sakit giginya hilang. Sakit parut meninggal, sakit parutnya hilang. Sakit kepala meninggal, sakit kepalanya hilang. Penyakit iri, penyakit dengki meninggal, tetap menempel di perasaan. Dan orang-orang yang ada penyakit batinnya pada akhirnya akan memudarat bagi dirinya sendiri. Contohnya di Banjar nih, ulun tidak menyebutkan di mana tempatnya. Sidini mohon maaf sama-sama rumah sugih, sama-sama batatai sugih. Cuma nang sekong ini berisi bini ada penyakit batin. Apa penyakit batinnya? Pahirian. Jenang bini abahnya apa nang ditukar orang sebelah abahnya kita harus nukar abahnya. Pokoknya apa nang ditukar kita harus nukar. Orang nukar TV ganal nukar juga. Orang nukar kulkas ganal nukar juga. Orang nukar parabola zaman parabola nukar juga. Pas orang sebelah ini bebini anom. Jisidin ni umanya komitmen perjanjian nikah nah. Apa nang ditukar orang sebelah harus nukar kita nih. Paksa ikhlas mengawinkan suami gara-gara apa? Penyakit batin dalam diri. Datang haji sidin bagak, baju gamis hanyar, kopi haji hanyar, minyak harum 6 botol setengah. Nah, supaya orang beragapan bau harum. Ada nang beragap pisit. Pak Haji 4 batakon, Pak Haji mana panasnya Banjar lan Makkah. Jisidin panas Banjar. Kenapa panas Banjar? Rokok ikam tak tajak di guluku sini. Rupanya maragap nih menjadi rokok kada ingat sorban hangit gulu lupa. Gara-gara apa? Penyakit batin dalam diri ini. Akan pemudarat bagi dia. Suuzon, itu penyakit batin. Coba kalau kita di kampung tuh selalu husnuzon, insya Allah kada mau tapahwal kita. Bila di kampung tuh husnuzon, sangka baik, kada mau tapahwal. Contoh pembakal, mohon maaf, pembakal ini berisi menantu, mohon maaf, mantan perampok. Nah pembakal ini mantan perampok menantu sidin. Kalau sidin ini menantu Guru Saiful Rahman, sama ngaranan mintuan Guru Saiful Rahman nih beliau nih. Jadi sin mantan perampok itu, tapi sin baju gamis, baju koko. Orang kampung husnuzan saka baik. Orang kampung lulusan pondok Manakas, aku minantu pembakal nangin. Karena orang kampung saka baik. Jar panitia masjid kayak apa Jumat Ludi kita suruh jadi khatib di masjid. Suruh jadi khatib di masjid. Rupanya ditunggu Jumat, masuk Jumat, belum keluar lagi pada rumah. 10 menit sebelum azan turunnya. Disuruh orang mualim, nah mualim kami minta pian hari ini untuk menyampaikan khutbah Jumat. Langsung mariap dingin juga awak nih. Karena kada tahu apa-apa sih ini. Masuk azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lapas Allahu Akbar ini kan boleh sama, tapi bilanya lagunya berbeda maka menghasilkan makna yang berbeda. Coba kalau kita teliti ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, berarti azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, qamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hari raya berarti ini. Lagi sebutin. Allahu Akbar. Ini berarti sidin takapit sapida sebenarnya. Jadi azan masuk. Bilal membaca wazidhu ya Rabbi syarafan wa karaman wa mahabatan wa ta'zima. Mualim pian naik mimbar mualim. Naiknya ke atas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ansitu wasami'u ati'u rahimakumullah. Berdiri memulai khutbah.
Karena kada ada teks, kada ada materi, kada ada naskah, kada bisa apa-apa, tetangis. Tapancar banyak mata nih. Tapi orang kampung husnuzon sangat baik. Apa aja orang kampung? Ini menandakan apakah paliat sidin ini kita badataan. Belum khutbah aja menangis sudah melihat kita. Maka masjidnya ini masjid kayu, masjid bahari, masjid kayu. Dilihat sidin sebelah kiri jendela bertutup, sebelah kanan jendela berbuka. Karena nang kanan berbuka sidin beluncat jendela. Beluncat sidin jendela. Karena khatibnya beluncat, jemaah abud. Talalu abud, runtuh masjid. Orang kampung husnuzon. Apa aja orang kampung? Ini menandakan khatib kita nih seorang wali Allah. Tahu masjid hendak runtuh maksud beluncat pada hulu. Kada mau tapahwal, kenapa? Husnuzon. Suuzon, penyakit batin. Penyakit batin. Ada juga kai hendak kabarabai, mohon maaf nih, hendak kabarabai. Sopir ini menyangka macam-macam juga. Sampai di Martapura mulai Banjar kabarabai sampai di Martapura anu piraina aku ini sakit parut saku piraina. Jar sopir itu perasaan pian aja kayai. Sampai di Binuang sakit parut aku piraina. Itu perasaan pian aja kayai. Sampai di Rantau sakit parut saku aku ini piraina. Itu perasaan pian aja kayai. Sampai di Kandangan mohon maaf mendingur babaun. Jar sopir ini siapa bau apa ini? Jar kai tu perasaan pian aja pirai. Kenapa perasaan-perasaan terus? Itu perasaan pian aja pirai. Batu jisiden ada kalip keper. Orang rajin ji sopir mencari kantongan plastik. Kalau pina muntah kenapa pian mencari kalip? Aku jisiden hendak menjeret selawarku di bawah sini. Nah. Kalau pina marimbis keluar di sini. Mohon maaf tervulgar sedikit. Ini menyangka kadang-kadang juga. Ada juga khatib sedikit lebih kisah. Sidin ini bila jadi mau khutbah giliran sidin, maka sidin tuh tarudi baru datang. Maka orang sudah membaca masuk azan, wazidahu ya rabbi syarafa wa karama wa ta'zima tadi. Sidin parkir kendaraan mancap, langsung permisi, langsung naik mimbar. Mau khutbah, orang korehingan melihat. Nah, sidin memang tes koni rami, lalu orang korehingan. Duduk antara dua khutbah, kepala asa ringap, kepala asa barat, asa pusing, menjabai, soalnya helm keringet memanjol. Helm keringet memanjol. Ini kisah kadang bujurnya berataan ini, supaya jantan dusta. Kisah kadang bujurnya berataan. Rupanya sidin jauh banyak mana kasin pada leman rumah sidin terlambat terus sidin. Ada juga tuan guru sidin tua orangnya tuan guru umur sidin tuan. Guru orang kampung ini ada duit 20.000 guru 20.000 karena kami minta khatam Quran 3 kali, sembahyang hadiah 6 kali, batahlil 3 kali, kanan Ji sidin aku menambahkan 30 na sidin. Gawi saurang aja ikam. Khatam Quran 3 kali lucut, aku disini sekali lucut. Ini juga kisah kada bujur. Kembali kita, orang yang diturunkan rahmat oleh Allah itu qalbun yatalaqi, bersih hatinya daripada penyakit batin. Sebutin lagi gara-gara penyakit batin ini. Sidin umur sudah 105 tahun. Bila orang tuh jadi imam di masjid, sarki sidin. Pada sidin sudah uzur 105 sudah umur. Berjalan menuju sajadah aja 15 menit. Rupanya orang sudah iqamat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sidin belum berwudu. Bancap-ancap berwudu. Rupanya pewuduannya ada sekat-sekatnya, ada dindingnya. Rupanya mohon maaf sidin ini ada besi gigi palsu dan anak sidin di atas sekatnya. Nang sebelah ini berwudu gigi palsu cuma andak juga di atas sekat sini. Karena banca-ancap perpindah ada orang jadi imam ambil gigi, tak ambil gigi orang. Tak pasang sini. Nah, jadi sidin asal lain sedikit nih. Pas mangkat takbir Allahu Akbar. Kenapa Allahu Akbar? Rupanya gigi orang tuh tak ganal, lo menangkup huruf ba kada batamuan. Huruf ba ini kada batamuan. Waladhdallin. Nang di hujung menyahuti awin. Nah, jisidin kada lain lagi, Bang. Pasti ini hurufannya jisidin ini. Menyambar amin kada sampai juan.
Tuntung salam sidin kada bawirit langsung mengambil mikrofon ditujukan kepada seluruh jemaah nang mana marasa apa huruf gigi atarakan sidin kepada aku. Nang dibunju tadi matarakan pian mengambil gigi ulun pada hulu jadinya. Kenapa? Penyakit batin dalam diri. Jadi orang-orang yang tidak bersih dari batinnya jauh daripada rahmatnya Allah. Orang-orang yang bersih batinnya, ini ciri-ciri rahmat Allah itu turun kepada sini. Yang ketiga, rahmat Allah turun kepada orang yang lisanid dzikir. Rahmat Allah turun kepada orang yang melafalkan kalimat-kalimat thayyibah. Rahmat Allah akan turun kepada orang yang shallu ala nabi, berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena orang yang kita ta'zimkan Nabi di luar biasa Nabi. Kalau kita bicara tentang kelahiran Rasul, berawal dari Abbasidin yang bernama Abdullah. Abdullah ini kan seorang pemuda dan mereka itu pambungasnya di kota Mekah waktu itu. Abdullah abah Nabi dibungas. Menikah dengan Siti Aminah itu bulan Rajab. Lahir beliau Rabiul Awal. Rajab kalau kita hitung, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar. Rabiul Awal. Hakikatnya 9 bulan Nabi Muhammad dalam kandungan memasih. Kadang-kadang di zaman sekarang nih babinian anak berharap pada Nabi. Kenapa berharap pada Nabi? Kawin Rajab lahirnya Ramadan. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Nah 3 bulan bah nikah beranak. Ini kan berharap pada Nabi ngarannya. Rabiul Awal dilahirkan Rasul. Detik-detik lahirnya Nabi dikelilingi 4 orang wanita mulia. Datang perempuan yang pertama wahai Siti Aminah, sebentar lagi pen akan beruntung, pen akan lahirkan seorang nabi akhir zaman. Tidak lagi nabi setelah Nabi Muhammad. Kenalkah pian dengan ulun? Ulun adalah Siti Hawa, istrinya Nabi Adam alaihissalam, berada di sebelah kanannya Siti Aminah. Datang lagi babinan kedua wahai Siti Aminah, sebentar lagi pen akan beruntung, pen akan lahirkan seorang nabi yang khuluqan wa khalqan. Kenalkah pian dengan ulun? Ulun adalah Siti Saroh, istrinya Nabi Ibrahim alaihissalam, berada di sebelah kirinya Siti Aminah. Datang pulang babinan ketiga, wahai Siti Aminah, sebentar lagi pen akan beruntung, pen akan lahirkan seorang nabi yang agung, yang mulia. Kenalkah pian dengan ulun? Ulun adalah Siti Asiyah, dulunya istri Fir'aun di zamannya Nabi Musa alaihissalam, berada di belakangnya Siti Aminah. Datang pulang babinan keempat. Ini babinan keempat ini kecantikan beliau luar biasa. Datang menghampiri Siti Aminah, wahai Siti Aminah, sebentar lagi pian akan beruntung, pian akan lahirkan seorang nabi yang bernama Muhammad. Kenalkah pian dengan ulun? Ulun adalah Siti Maryam, ibundanya Nabi Isa alaihissalam, berada di hadapannya Siti Aminah. Detik-detik lahirnya Rasul dikelilingi 4 orang wanita mulia, di hadapan Siti Maryam, di kanan Siti Hawa, di kiri Siti Sarah, di belakang Siti Asia. Ada ini beranak dikelilingi babinian juga, tahukah pian dengan kami sini? Kamilah hantu beranak di sini. Kan pernah lah melihat hantu beranak lah. Apakah sama kelahiran Nabi itu keluarnya kayak mama kita melahirkan, kayak bini kita melahirkan? Tidak seperti ini dalam riwayat. Dalam riwayat dikatakan dari langit nur itu turun masuk dalam miladnya Rasul, berputar-putar di atas ari-arinya beliau. Ini ulun membahasakan yang bahasa ulun ini. Berputar-putar di atas ari-arinya beliau. Lalu nur ini, cahaya ini berubah wujudnya menjadi bayi yang mulia, berselimutkan sutra putih, disambut seorang bidan. Nah, kalau kita istilahkan bidan, bernama Syafa, ibundanya Abdurrahman bin Auf. Mungkin rawinya tadi terbaca, ulun dengar. Rawinya dibaca tadi. Dalam keadaan sajid dan bersujud Nabi, tangan Nabi menunjuk ke atas langit. Apa yang diucapkan Rasul? Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Menunjuk ke atas langit. Dilahirkan Nabi, seluruh alam ini gembira. Rasanya syairnya dibaca tadi. Ulidal huda fal kainatu diya'u wa famuz zaman tabathumu wa sana'u. Ulidal huda fal kainatu diya'u wa famuz zaman tabaktumu wa thana'u, tabaktumu wa thana'u. Ulidal huda, dilahirkan orang yang bawa petunjuk. Fal kainatu diya'u, seluruh alam ini bergembira kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famuz zaman, seandainya zaman masa itu ada muntungnya, tabaktum wa sana'u, selalu tersenyum dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu baitin anta sakinuhu laisa
laisa muhtajan, laisa muhtajan ila suruji. Setiap rumah-rumah yang apabila Nabi singgah dalam rumah, karusah berlampu terang. Wa maridin an ta'idu kallahu bil faraji, bila ada orang garing sembuh. Kita kan mailangi orang garing tuh besar juga pahalanya. 1000 ikung kita mailangi orang garing masih afdal menuntut ilmu. Nah, beliau nih majlis talimnya di sini guru nih, guru majlis talim sebulan sekali. Afdal menuntut ilmu tuh daripada mailangi orang garing 1000. Tapi kita ada juga adab-adabnya mailangi orang garing kan. Yang pertama, kita duduk berdekatan dengan kepala orang garing. Jangan duduk di kepala orang garing. Menduduk di kepala orang garing lalu mati selajur kalau kebehinak. Kemudian pian datang tuh harus membawa kabar gembira. Jangan kabar nang kada baik. Ini penyakit piannya ayo pas bana arwah kaiku ini. Rasanya sejam setengah aja lagi meninggal nang kayak ini. Nah, itu kabar kada baik. Ulun tadi Pak Haji pas masuk mailangi pian garingnya di muka rumah pian tuh asa melihat bayangan malaikat Israel tadi. Ini kabarnya harus nang baik bila melihat orang garing. Bilanya orang garingnya dielangi pian gelisah, maka sunnah pian tuh song-song boleh. Bilanya orang tuh diilangi pian gelisah, berarti sidin hendak istirahat. Tapi bila orang garing ini dielangi himung, nah sunnah talawas karena sidin berarti pengaruhnya nih ketujuh dielangi. Nah, jadi bila Nabi Muhammad tuh ada, bila orang garing itu sembuh. Contoh, ada seorang ibu, ini kejadian nyata terjadi. Seorang ibu ini, sidin orangnya miskin, mohon maaf. Anak sidin garing, lalu mau obati anak nih kada ada duitnya. Lalu sidin salat sunat 2 rakaat. Setelah salat sunat 2 rakaat, sidin berselawat 3 kali kepada Nabi. Ya Rasulullah, ya Allah, ulun berselawat kepada Rasulmu, ya Allah, berikan solusi, berikan jalan keluar, ya Allah. Kada sampai 5 menit, orang mengatok rumah sidin. Dibukai ternyata seorang dokter ternyata. Jadi dokter itu, Bu, mana anak pian yang sakit, Bu? Ini disuntik, berikan obat, panasnya turun. Dokternya kada mau bulik. Kenapa kada mau bulik? Karena dokternya mahdangi duitnya dokternya. Jadi dokter mana duitnya, Bu? Langsung menangis nih seorang ibu. Jadi ibu itu dokter, ulun jangankan mau obati anak ulun, menyuruh pian ke rumah nih kada ada, mengiyau pian ke rumah kada ada, memanggil pian menyuruh ke sini pun kada ada. Kenapa pian masuk ke rumah ulun? Nah, jadi sini. Akhirnya dokternya pulang menangis. Wah ibu, ulun ikhlaskan dunia akhirat suntikan dan obat-obatan tuh untuk anak pian beratan. Ulun ikhlas. Ternyata memanggil dokternya orang sebarang rumah sidin. Anak sidin tuh garing juga. Dokternya tersalah masuk ke rumah sidin nih. Maka sudah tak suntik. Kenapa? Kekuatan berselawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah menghendaki. Setelah masuk selawat. Nah, jadi selawat ini luar biasa. Berkahnya luar biasa berselawat. Melembutkan hati itu selawat. Di kandangan tuh. Mohon maaf sidin ini orangnya pangarasan. Bila dibalap kakanakan bersepida balap sidin, bila dibalap kakanakan balap sidin. Karena mau kalah sidin, balap sidin juga. Pas dibalap kakanakan balap sidin. Jar kakanakan kayak hati-hati kayak kita ini turun gunung di bawah tuh ada tiang listrik. Pian mun salah jelaju kalau mina terompak tiang listrik. Karena kayak ini pangarasan apa jika tali hai aku bersepeda pada ikam. Kada sampai semenit meragum kayak karena tiang listrik nih. Jadi kakanakan apa tiapin kayak kada maasi kami tagor. Karena kada mau kalah apa jawaban kayak. Ikam kada tahu kakanakan aku tengah 2 bulan jika ina mau unting tihang nina kada mau kana jika ina. Alhamdulillah kana hari ini aku no, daripada kada hendak kalah. Akhirnya ada guta limbah gigi rapai. Ini juga kisah kada bujur juga nih. Dengan apa melembutkannya? Shallu ala Nabi, perbanyak berselawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada diceritakan di zamannya Ahmad bin Hambal. Di zaman Ahmad bin Hambal ini ada seorang mang miskin, sidin hendak benar bermaulid kepada Nabi. Hendak benar sidin ini merayakan maulid Nabi. Lalu sidin mau undang orang kampung, mau undang tuan guru, apa jawaban tuan gurunya? Pian ini orang miskin, pian ini orang sakit, pian gasan makan pian aja kada kawa. Jadi kada usah mau ada orang-orang kampung, gasan makan aja pian kada kawa. Akhirnya orang kadang datangnya kepada sidin.
Lalu sidin bajual selawar sidin nang sidin pakai, bajual tapih. Akhirnya terkumpul duit sekitar 20 dirhaman. Ditukarakan sidin ke daging, ditukarakan sidin ke bumbu kalau bahasa kita. Ditukarakan ke nasi kalau bahasa kita, ini beras. Ini makanan sidin paling nyaman selama hidup sidin. Makanan sidin paling nyaman selama hidup sidin. Lalu sidin mau undang pula orang kampung, mau undang tuan guru pulang. Kadang datangnya juga. Karena orang kampung pian makan aja tapi kawa, kalau sama undang orang banyak. Akhirnya sidin menangis sidin. Karena orang kampung pada sidin hendak pada ta'zimkan Nabi, bermaulid kepada Nabi. Lalu sidin keluar pada rumah, baku ciak di pinggir laut. Ya Rasulullah, ulun memuji engkau ya Rasul, ulun hendak menta'zimkan engkau, ulun hendak maddah kepadamu ya Rasulullah. Tapi orang kampung karena hakunnya datang ya Rasul, ulun sudah menyiapkan makanan ya Rasulullah. Menangis nih kucak-kuciak nih. Akhirnya lewat satu kapal besar. Di dalam kapal itu hanya ada 11 penumpang, 11 orang. Nakodanya itu ada sekong, gagah nakodanya. Lalu kapal itu baparak lan sidin batakon, Pak, ibarat bahasa kita di sini di mana ada orang jual makanan nih, kami perbakalan nih hendak habis nih, jadi kami hendak mencari bahan-bahan makanan. Nah jisidin pas benar Pak, ulun nih ada bemasak makanan nih, ulun hendak memuji Nabi Muhammad, tapi orang kampung karena hakunnya datang, jadi alangkah baiknya buhan pian aja memakaninya. Maka nang be-11 ini masuk ke rumah sidin. Jadi sidin kita bermaulid dulu. Nah ada maulidan sedikit. Bah maulid itu lalu makanan. Selesai makan lalu pamit burikan. Imbah burikan itu nang bini kucak-kucak. Wahai abahnya, ini duit bebuhan nang be-11 tuh tak tinggal. Di bawah piring masing-masing ada duit dinar. Nah, macam dinar. Di bawah piring masing-masing tuh duit dinar. Ibarat dihitung kalau bahasa kita nih miliaran duitnya nih. Di bawah piring masing-masing tuh ada dinar berarti miliaran duitnya. Lalu nang bini membungkusi, wai abahnya cepati pekiau orang-orang kapal tuh. Nah, ini hak bebuan sidin. Akhirnya nalaki menyasah, wai orang kapal, ini duit pian tinggal. Apa jawabannya nang orang kapal tuh? Allah mentakdirkan itu ampun pian seberatan. Allah mengatur semuanya. Duit dinar seberatan itu diikhlaskan untuk pian seberatan. Lalu apa jarnah orang kapal? Jarnah kodanya nang gagah itu tadi, tidak tahukah engkau berselawat kepada Rasulmu? Yang engkau berikan selawat itu ialah aku sendiri, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sorangan koda kapal. Karena sidin saking hendaknya memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkahnya luar biasa. Nah jadi bagi orang-orang yang kalimah thayyibah dari mulutnya, berzikir, berselawat, ini pun rahmat Allah turun kepada sini. Di Hadraul Maut, ini Habib bercerita kepada ulun, ada Ubabah Khadijah, Syarifah Khadijah, bayi serumah di sidin itu apartemen sidin itu rangkap 5 apartemen. Sidin sorangan aja di situ. Datang seorang Habib dari Palembang, jar Habib itu, bayi Ubabah Khadijah, pian kada takutan kah sorangan pian ini nah di dalam rumah ini, rumah singganalan ini pian sorangan jisidin, aku kada takutan. Kenapa aku kada takutan? Karena Nabi Muhammad selalu menemani aku. Ini tempat duduknya Rasul, ini tempat duduknya Nabi Muhammad SAW. Maka jar Habib itu, kenapa Nabi Muhammad ini selalu ada di tempat pian ini? Apa nang pian baca, apa yang pian amaliyah kan? Jar sidin, aku kada ada amaliyah. Tapi setelah sholat isya, ku ambil 3 biji korma, ku makan, ku minum air zam-zam, ku lafalkan kalimat ini. Apa kalimatnya? Nah insya Allah jar Habib, bilanya kita melazimkan, mengamaliyahkan ini, bisa bermimpi dengan Nabi Muhammad. Apa yang dibaca sidin? Astaghfirullahaladzim li walil mu'minina wal mu'minat. Itu aja dibaca. Jadi sidin imbah isya, makan 3 biji korma, segelas air zam-zam, lafalkan kalimat ini. Berapa kali jar Habib engkau membacanya ya Ubaba? Jar sidin, aku kada ingat hitungannya, aku kada tahu jumlahnya, tapi setelah salat isya ku lafalkan kalimat ini sampai orang memandangkan as-salatu khairum minan naum, sampai orang memandangkan subuh. Lafalkan. Turun rahmat Allah, Nabi Muhammad diturunkan. Kenapa? Lisanid dzikir, lisan selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi rahmat Allah turun kepada orang yang selalu ingat Allah, berselawat kepada Nabi. Yang terakhir,
rahmat Allah itu turun kepada orang yang anda waliyan, senang membantu orang lain, senang berderma, senang berinfak, senang wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Tolong menolong dalam keadaan yang baik, bukan tolong menolong dalam keadaan yang tidak baik. Ini celengan Jumat lewat tak kureheng, bila celengan Jumat lewat tak kureheng. Jurang kenapa pian kureheng-kureheng bila ada celengan Jumat? Senyum itu sedekah jisidin. Aku sedekah senyum jisidin. Ini kada masuk nang sedekah senyum. Kalau sedekah senyum itu kan bila muha bertamu muha lalu tak kureheng. Nah ini sedekah. Tapi bila kotak amal tak kureheng kada masuk senyum, kada masuk sedekah. Nah kayak nang tadi nang Assalamualaikum guru nang tak padang ilong itu masuk sedekah. Ada juga mohon maaf si dini sugih lewat celengan Jumat, ambil dompet memilih 100.000, 50.000, 20.000, akhirnya di sini 2.000 rupiah membuat kecelengan. Nang dihgani kai miskin aja menyumbang 200.000. Jenang manom ini banyaknya pian kai menyumbang hari Jumat nih 200.000, celengan nih ikhlas juga pian kai, aku ikhlas di kai. Kenapa jadi aku ikhlas? Lain duitku juga aja sih deh. Duit tikam nak jangan pilih-pilih gugur tadi sini 200 ku buat aja sih. Kan jadi enggan manusia. Ada juga mohon maaf waktu sholat Jumat berlangsung khatibnya ini mau khutbah mohon maaf takantut, khatibnya ditakantut karena sidin takantut lalu sidin ini supan lalu madam ke kampung orang 15 tahun jadi sidin kira-kira 15 tahun nih orang kada ingat lagi kalau pada aku nampak kantut bahari ini lalu sidin balik ke Banua batamon kakak-kakak SMA jadi sidin kan apabila lahir ulun lahir nang pas hatib takantut tuh nih. Ingat aja Bang Jesen masih ini juga kisah kada bujur sama sekali nang ini daripada kisah aja. Orang yang senang bersedekah itu pun meringankan saat sakarat. Nah saat sakarat tuh bila nang ketujuh bersedekah tuh bisa diringankan. Kan ciri-ciri orang meninggal dunia yang bagus itu keluar air matanya. Bila saat roh dicabut tuh titikan banyu mata tanda bagus. Keluar keringat di keningnya tanda baik. Kemudian dalam keadaan tersenyum ini juga bagus. Tapi bilanya korehing-korehing jadi hantu. Bila diangkat tuh ringan ini pun tanda baik. Biarpun orangnya lamak tapi diangkat pina ringan ini tanda baik. Walaupun kurus halus diangkat pina barat ini bisa kada baik karena setan tuh bergelantungan. Ini mangkat jenazah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Guru barat bana mayatnya guru jisidin badi diam majekam separuh perjalanan beringan guru beringan guru ini tanda husnul khotimah juga pas di muka kuburnya dibuka kerandanya sekalinya mayatnya tak gugur di belakang rupanya yang belakangnya tak jelipok batis tak dusur ke belakang ini juga nyata kada bujur kisah masa sakampungan kada tahu mayat gugur kan kada bujur kisah kada bujur. Ada juga di Kalayan itu awak sidini halus, koros, orangnya penyembahyang, pangurihingan, sedekah jalan tarus. Tapi pas diangkat meninggal dunia barat. Orang kada mungkin ini kebaikan hidup sidin ini kenapa maka diangkat barat nih. Sekali diteliti mangkat berlima di muka berdua belakang berdua di tangannya awak halus bagantung sidin kada sampai mangkat nak jo mangkat tagantung sidin. Ini juga kisah kada bujur sama sekali juga gini. Hubba thalathan dihubbi li thalathin. Allah akan cinta kepada tiga kelompok manusia. Satu, miskin kada sombong. Dua, kaya kada kikir. Tiga, anum sudah kembali ke jalan Allah. Bugda thalathan wa bugdi li thalathin. Kebalikannya Allah akan benci kepada tiga kelompok manusia. Satu, miskin sombong. Dua, kaya kikir. Tiga, tuha kada mau kembali ke jalan Allah. Ada tukang beca, mohon maaf. Sidin ini pekerjaan membeca. Setiap hari sidin membeca. Di tengah perjalanan sidin ini bertamu lan kakanakan SMP itu ditabrak kurang. Kakanakan nang umuran SMP ditabrak kurang. Lalu kadada nang menolong. Sidin berinisiatif sendiri, maka ditolong sidin dibuat sidin dalam beca. Dibawa sidin lah ke rumah sakit. Ya dokter siapa nang bertanggung jawab ini kai? Aku juga kai. Karena pian bertanggung jawab, maka pian harus membayar semua biaya rumah sakit. Jar kai berapa biayanya? 300.000. Karena sidin membeca, sidin kada ada duitnya 300.000. Lalu sidin ini KTP ulun dokter, ulun mencariakan duitnya dulu ke dokter lah. Jadi dokter pian bawa aja KTP pian kai, karena pian bila ada duit antar aja ke sini. Akhirnya kai bulik berpikir kemana jika mencari duit.
Ingat bahwasanya isi bini nini ini isi tabungan 6 tahun. Bini sidin paninian isi tabungan 6 tahun. Nah, jisidin nini bini kune ada isi tabungan 6 tahun nih. Tapi hakun juga dipacah tabungannya nih. Lalu kai memuji-muji nini, wahai nini istriku yang tersayang jika majin ini tumben barana pindah sayang-sayang nih. Kenapa kai? Aku kada ingat lagi ngaran nikam jika. Kada dapang dalam kisah ini tambahan jenang ini. Dikisahkan kai ini karena nini ini taat dan birro suami. Nah, nini ini taat dan birro suami. Ibu-ibu dan suami itu harus taat dan birro. Pian mohon maaf nih, memandang suami aja pian pahalanya besar. Nah, apalagi sidin guring kasihannya lakiku ini guring mengaruh liur basi hibak, yaitu pahalanya besar. Suami memandang pian, nah suami aja memandang bini dapat pahala. Apalagi sedang himung, wah subhanallah bana ini biniku ini pindah bunga subhana ini, nah pahalanya besar. Ini memandang bini tetangis. Bila melihat bini berbuyan penyematan. Bukan kasihan melihat bini, takutan melihat bini ini. Napa nang bini mata menciling gigi mengarikut. Baja nang laki ini memakan kami keropon usia. Ibu-ibu tuh kalau suami datang bekerja lalu keuyuhan jangan laki ulahkan membanyu umanya aku banyu, lalu bini itu mau ulahkan banyu, ini disuruh suaminya, maka itu pahalanya sama dengan 3 kali mengkhatamkan Quran. Nah besar ibu-ibu pahalanya. Disuruh lagi 3 kali khatam Quran. Nah kada disuruh, suami datang bekerja lalu berinisiatif sendiri mulahkan banyu, ini pahalanya sama dengan berjihad di jalan Allah dan mendapatkan insya Allah ibadah haji dan umroh nilai pahalanya. Sekarang umroh imbah covid ini bisa naik nih, bisa 60 jutaan umroh nih. Pian kawa 6 kali sehari umroh, 6 cangkir ulahkan laki. Betul sehari laki gula habisan. Pian supaya dalam rumah tangga tuh bagus, banyaki baca Quran dulu, laki bini itu baca Quran. Ar-Rahman 'allamal Quran. Baca Quran. Ada ini mohon maaf anak bagaul suami istri jenang bini anak kita belum guring kayak banyak pian baca Quran gin dulu baca Quran nang lagi nih a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim wah banyak jenang bini guring dan anak banyak sadaqallahul azim kada ada isinya langsung sadaqallah. Ada nang sekong bapak dah aja namanya aku ada pang ciri telapak tangan kiri ini namanya ciri hendak bebini 2 namanya ini. Jenang bini ulun ada jua ciri abahnya. Ciri apa omanya? Ciri membunuh laki jenang. Matu jenang laki ka waide hapus semuanya. Ini jua kisah kada bujur sebenarnya sekali. Jadi kembali kita. Nini taat dan birroh suami hakun dipacah tabungan. Dipacah tabungan sidin, tambur duit pecah. Dihitung pas 300.000 sekali. Duitnya ini 300.000 pas. Lalu kai membawa ke rumah sakit, dokter ini duitnya dokter 300.000. Di saat membayar itu datang abahnya. Nah Pak Haji datang. Nak siapa nang menolongi pian nak? Tubah orangnya bah kai. Kai berapa ongkos beca kai? Jar kai karena hari Jumat. Maka setiap hari Jumat ulun tuh gratis membeca aja kan. Hebat kai. Bila setiap hari Jumat gratis membeca. Jadi ulun gak usah dibayar karena hari Jumat aja kai jadi gratis membeca. Mohon kai itu jar Pak Haji ulun umpat pian ke rumah akun lah kai. Oh silahkan kada apa-apa menanak bailang kayak bailang. Mohon maaf ternyata kai ini besi rumah ukurannya 3x3. Rumah sidin 3x3. Makan sidin di situ, goreng sidin di situ, minum sidin di situ, menerima tamu sidin di situ, manak beca di situ juga sidin, kada ada pilawa lagi. Lalu jar Pak Haji itu kai ulun bari pian duit 10 juta akun kai. Kada kawa. Karena hari Jumat gratis. 10 juta dah kai di bari. Kurang gak kai? Bila kurang nang ulun tambahi kai 20 juta kai. Kada kawa aja kai. Sampai 50 juta aku sudah bernazar jekai bila setiap hari Jumat ulun ini kada menerima duit tapi nada tapinya kai. Tapi jusidin ulun ini ada panghandak niat berangkat haji jekai. Langsung sidin ambil handphone, menelpon nak buah sidin. Daftarkan tahun ini juga atas nama kai ini ku daftarkan Haji Plus. Kai pian sudah ulun daftarkan Haji Plus kai. Alhamdulillah jekai kahimuan kai. Nini langsung gawil. Jar ini kai duitnya tabungan ampun ulun kenapa pian nang berangkat jadi.
Nah, jika ya Pak Haji ulun kada jadi berangkat haji kayak kada kawa ulun nih. Kenapa jadi ulun kada kawa? Bini ulun tertinggal. Akhirnya mah ambil lagi handphone, daftarkan saya kong lagi bini sidin. Nah, berapa ongkosnya? 300 juta. Ku bayar jadang. Kayak pian dua laki bini, ulun daftarkan tahun ini pian berangkat haji plus kayak. Menangis kayak dua laki bini. 300.000 diberikan kepada anaknya nang tabrakan. Allah gantikan manja abil hasanati falahu asyru amsalihah. Berlipat ganda Allah gantikan. Kenapa? Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Senang membantu orang lain, senang berinfak, senang wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal itsmi wal 'udwan. Tolong menolong dalam keadaan yang baik, bukan tolong menolong dalam keadaan yang tidak baik. Orang seperti ini tanda rahmat Allah akan diturunkan kepada sidin karena orangnya pemurah. Cerita terakhir nih. Dulu di Banjar tuh ada dokter Hang. Dokter Hang tuh bila mau obati orang tuh murah. Lalu pasien sidin ini banyak. Abdullah masuk lalakian. Maryam masuk babinian. 10 menit keluar, 15 menit keluar. Tiba-tiba ada nini tuha kada dipanggil-panggil mangalunyur masuk. Nini tuha ini kada dipanggil-panggil mangalunyur masuk. 2 jam setengah nini kada keluar. Bak apa aja pasien lain di orang kampung nini lawasnya mah 2 jam setengah kada keluar di ruang dokternya. Penasaran dibuka horden, ditilik. Sekalinya dokternya beurut. Dokternya beurut, kebanyakan pasien jadi dokter uyuh, aku jadi dokter baik, aku beurut dulu. Dokter aja bisa uyuh, pian bisa uyuh, ulun pun bisa uyuh juga. Jadi ulun cukupkan tausiah ini, mudah-mudahan berkahnya bagi kita sebaratan. Dapat ulun simpulkan bahwasanya rahmat Allah itu akan turun kepada 4 kelompok manusia. Yang pertama bastatul wajhi, selalu dihiasi penampilan dengan senyum. Yang kedua qalbun yatalaqi, bersih hati daripada penyakit batin. Yang ketiga lisanid dzikir, lisan selalu berzikir dan melafalkan kalimat-kalimat thayyibah. Yang keempat an-nawaliyah, senang membantu orang lain, senang berderma. Ini bagian daripada indikasi diturunkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berkumpul di tempat ini berselawat kepada Nabi, memuji Nabi Muhammad, insyaallah tidak keluar dari masjid ini kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian dapat ulun sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan, wabil khusus kepada ayahanda kita Kiai Haji Fahrudi, pada guru kita Guru Saiful Rahman, dan ayahanda kita Guru Sarifudin juga, dan seluruh pengurus masjid. Dan ulun pun karena al-insan makhluk khata wa nisyan, manusia itu tempatnya kekhilafan, manusia itu tempatnya salah dan khilaf. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.